Pag-aralan natin ang French. Paksa natin ngayon, gawaing pagluluto. Préparer. Ihanda. Cuisiner. Magluto. Couper. Hiwain. Hacher. Tadtarin. Trancher. Hiwain ng manipis. Éplucher. Balatan. Laver. Hugasan. Rincer. Banlawan. Sécher. Patuyuin. Faire bouillir. Pakuluan. Faire frire. Iprito. Cuire au four. Ihurno. Griller. Ihawin. Cuire à la vapeur. Pasinin. Remuer. Haluin. Mélanger. Paghaluin. Verser. Ibuhos. Ajouter. Idagdag. Chauffer. Painitin. Refroidir. Palamigin. Servir. Ihain. Goûter. Tikman. Assaisonner. Timplahan. Égoutter. Patuluin. Couvrir. Takpan. Préparer. Éplucher. Goûter. Gusto mo bang tumatak talaga ang mga salitang ito? Buksan ang flashcards Luna.com at mag-practice ng libre gamit ang set na ito at iba pang set ayon sa paksa. Nasa description ang link.